Algo si cu mi ta hopi lamentabel, señor Presidente, ta pa mira señor Eman expresa su mes contra locual cu ta e clase media na Aruba. Caminda el a critica e rebaho di loonbelasting cu nos a ofrece, cu ta significa un 300 florin pa esnan cu ainda ta paga loonbelasting. Señor Presidente, 16 mil persona no mester paga loonbelasting mas y esey sigur, señor Presidente, tin un adelanto, un alivio pa hopi hende. 12 mil hende ta paga menos pa luna, dus ongeveer 300 florin menos pa luna, cu no ta algo insignificativo, y p'esey ta hopi lamentabel cu señor Eman ta prefera pa nan no haye, pa crea ora nan pobresa den locual ta clase media di pais aki, cu ta e backbone, cu ta esun cu ta traha, cu ta esun cu ta inverti, cu ta esun cu ta negoshi nan chikito, y p'esey ora nan ta hopi lamentabel pa cu kier haci esey, crea pobresa y pa despues hunga heroe cu toeslag. Esey mi no ta kere ta locual e pueblo aki merece.